Woo! Qaniatsi! Give me five! Hej meeqqat tamassi, ullumikkut meeqqat pisinnaatitaaffiat ulluat, tassa FN malillugu meeqqat pisinnaatitaaffiat ullorivaat. Massakkullu maani studiannguanni suuffaliakka, suuffaliarinikuusakka atorluarlugit pulaartoqarpunga. Inuusuttuaqqat meeqqat pisinnaatitaaffianut ilisimasaqarluartut. Tassa Nakuusakkormiut pulaarput. Immissinnut ilisaritilaassavisi? Tulleriiaallusi. Aat, Anna. Uanga Naja. Uanga Elias. Uanga Michelle ateqarpunga. Ilissiut qanga. Au, nerriviit. Ilissiut qanga Nakuusamik peqataasalerpisi? Naja, illit qanga Nakuusamik peqataasalerpit? 2013-imi peqataasalerpunga. Taava ukioq manna naggataarpunga. Naggataarpit? Sooruna? 18-iliigama taava ulaajunnaarpoq. Nå. Aa, Michelle, illit qanga peqataasalerpit? Eqqaamavara tassa aamma kommuniminerput. 16 før. Aa, eqqaamavara. Uanga 16. 16. Nå, okay. Tamassi soorlu sivisuulaartumik peqataasarpusi Nakuusami. Taava meeqqat pisinnaatitaaffii nalunngilluarpisi? Naja, illit? Illit soorlu meeqqat pisinnaatitaaffii suut nalunngiligit? Nalunngilara meeraq atuarnissaminnik pisinnaatitaaffeqartoq. Taava napparsimmavimmik ikiorneqarnissaminut. Oi. Taava soorlu illit Nakuusami peqataasalinngikkallaravit, nalugaluarpit tamakkua pisinnaatitaaffii? Amerlanerit nalugaluarput. Taava qanoq igiviuk soorlu massakkut FN ulloqartikkaa, meeqqat pisinnaatitaaffii? Isumaqarpunga torrattorujussuusut ullorsiortinneqartut, taava immaqa amerlanerit meeqqat paasissagamik pisinnaatitaaffeqarlutik. Michelle, illit meeqqat pisinnaatitaaffii suut nalunngiligit? Immaqa paarilluarneqassasut, atuartussaasut, taava amerlanerit kisianni naluara kisianni pingaarneq. Ila qanoruna. Ja. Amerlasoorpassuupput. Suu. Taavami Nakuusamut peqataalluni qanoq igivisiuk? Qanoq ippa Nakuusamut peqataalluni? Nuannertarpoq. Suut pissarsiarisarpisiuk peqataagaanni? Soorlu amerlaqaat pissarsiaqarnartorujussuusoq. Soorlu. Amerlasaqaat. Amerlasaqaat. Ja. Nå, massakkut filmiliaqamik takusaqalaalerpugut. Tassa Nakuusami peqataasut filmiliornikuupput. Naja, ilissi aamma filmiliaqataavisiuk taanna Leo takornariartitsisoq? Ja. Immaqa erniinnaq oqaluttaariumaarparput. Takulaartigu Leo Nakuusoq takornariartikkaa. Hej, maannakkut Hotel Arcticimiippugut. Nå ja, Hotel Arcticimiippugut. Nakuusarpugut. Makku suliarisarpagut. Taava ippassaq Nakuusaq aallartippoq. Qaqortormiut, Sisimiormiut, Nuummiut tikeraarput maanga. Taava tikeraarput maanga tikilluaqqusineq. Taava ajarakku tikilluaqqusipput. Taava Tassa sapaatip akunnera aqqutikkumeerujussuuvoq. Tassami suliaqarujorluta. Maanilu silittarluta tamatta hjemmettut suliarsiaraqatigiit. Kutillartikki takutissinnaavara. Aamanna. Timersortarfik ullaakkut arfineq-pingasunut ammartarpoq kisianni ullaaq uagut arfineq-qaangilaaraq qamanippugut. Taava aakanna ataatsimiittarfik. Tassami ataatsimiittarfik, paarsertarfik. Ataatsimuualaartarfik. Taava kanunga alakkalaallugu. Inni. Naalagilaarsinnaavugut sulisarfiginngaanniit. Torraasa. Tassa sulisut atortagaat elevatorit akuleruttarput. Sulisivut Josef Tarrak. Nina. Nina Jakobsen. Ernilu. Aqutsinni una sapaatip akunnera mobileqartussaanngilagut taavalu tassami unnukkut ullukkullu mobileqartartussaanngilagut. Tallimanik 45, arfinermut tanneq qulaaluatunga. Taava eqqaamasakka malillugit imaattussuugut. Naaja, ilissi tassaniussaq suuqartoq, illit tassa filmilioqataavutit tassani Liup takugaluartitsisoq. Filmilioqqaarpiaratta tassani taava Josefikkut oqalukkami soorlu nammineq filmiliorujussuusugut siunertaqanngitsumik, taavalu uagut naluillugu qanoq filmiliussanerluta. Taava asuli isumassarseriataaginnarat soorlu sulerisarnersut ilisaritiinnassallugu. Imaallaat aamma ilisaritipparsi. Tassa ukioq manna nakuusarassi assigiinngitsunik sammisaqartinneqarpusi. Filmiliorpusi, ilissimi sulerivisi? Tamatta filmiliorpusi. Tamassi filmiliorpusi. Wow. Qanoq ippa soorlu filmiliornermik ilinniartinneqarluni? Pissanganartorujussuuvoq aamma ilikkagaqarluarpugut soorlu suut atorsinnaanerlugu aamma ila assigiinngitsunik vinkelinik atorsinnaalluni aamma interviewiineq soorlu assigiinngitsunik apersuineq misilittaavugut aamma. Soorlu oqaatigaara misilittut vinkelit, assersuutigalugu massakkut uunga isigivugut filmiliaritippugut. Taava filmiliorutta aamma uunga inissinnaavoq. Assersuutigalugu taama, taamanna. Suu. Ila. Aamma qulaaninngaanniit imaluunniit Ila, ataaninngaanniit qulaaninngaanniit assigiinngitsorpassuit inississeriaasut. Taavami soorlu NAKUUSAmi peqataagaangassi meeqqat pisinnaatitaaffii qanoq pingaaruteqartartigippat peqataanissinni? Tamatigut meeqqat pisinnaatitaaffianninngaanneersumik sammisaqartuaannarpugut, soorlu ukioq manna ilinniartitaaneq sammineruarput. Aap, ilinniartitaaneq. Aap. Pissanganaruna. Taava ilinniartitaaneq sammigassiuk soorlu pisinnaatitaaffittut isigalugu tassa meeqqat pisinnaatitaaffianni suna tassani ilikkarpisiuk? Suna? Ilinniartitaaneq sammigassiuk meeqqat pisinnaatitaaffianninngaanniit taava oqarami Naaja. Taava suna ilikkarpisiuk ukioq manna? NAKUUSAmi. Meeqqat pisinnaatitaaffianninngaanniit. Ilinniartitaaneq pillugu. Suna ilikkarpisiuk? Ima atuartut amerlasoorujussuit. Ingerlariaqqinngitsut. Taava kisianni ingerlariaqqitsinnaavakka. Tassami. Qanoq ingerlariaqqissinnaanersut, qanoq ilinniarnersoq. Nå, ilissi taava soorlu siunnersuillusi. Taamanna. Wow. Taava ila oqassuunga. Ilissi pisinnaatitaaffigigassiuk meeraallusi inuusuttuullusi. Meeraqatisi sinnerlugit oqariartuuteqariarlusi. Taava soorlu politikkerikkunik ingerlateqqillugit. Taamanna. Suu. Pisinnaatitaaffissaq atorlusi. Torrapajuk. Taava aamma ilanngutassiami massakkut takusaqalaassaagut. Takussavarput massakkut ilissi maani filmiliarsi. Tulluarpunga, tulluanngilanga. Immaqa erniinnaq oqaluttuassartaa takuummaarparput. Takulaartigu. Meeqqat atuarfiannut tulluarpit? Tulluarpunga. Tulluarnangalu tulluarpunga. Tulluarlungalu tulluanngilanga. Tulluarlungalu tulluanngilanga. Tulluarlungalu tulluanngilanga. Tulluarnangalu tulluarpunga. Tulluarnangalu tulluarpunga. Tulluarlungalu tulluanngilanga. Tulluarpunga tulluarnangalu. Tulluarnangalu tulluarpunga. Tulluarnangalu tulluarpunga. Tulluarnangalu tulluarpunga. Tulluarnangalu tulluarpunga. Tassa isumaqarpunga tulluarlunga. Meeqqat atuarfianiikkallaravit tulluarpit? Tulluarnangalu tulluarlunga tulluanngilanga. Tulluarnangalu tulluarpunga. Tulluarpunga tulluanngilanga. Nakuusaratigut 17-inik apersorpagut. 15-illu tulluannginnerarlutik tulluarnerarput. Marluinnaallu tulluarnerarlutik. Taakkua inuit 15-it qanoq tulluarsarneruneqarsinnaappat? Aatsaannguaq filmi takuusarput. Soorlu oqaatigeqattaarpaat tulluarpunga tulluanngilanga. Sooruna? Sunaana pineqartoq? Soorlu amerlanerit oqartarput atuarfimmi tulluarlutik tulluarnatillu. Ja. Immaqa arlaannik fagini tulluarlutik soorlu. Nipilersorneq nuannarinerugama kisianni soorlu allanik suliaqarnissaq nuannarivallarnera, ila qanoruna. Soorlu amerlasuut atuarfimmi tulluartutut misigineq ajormat aaqqiisoqartikkusullugu qanortoruna. Soorlu meeqqamut atuarfik tulluarsarnerulerneqarnissaa pingaartillugu. Nå, ja, taava soorlu uanga takisugassaarsinnaavoq. Tulluarpunga tulluanngilanga aamma peqataavunga. Nå, kisianni ila una pivarsi Naaja oqaatigivaa atuarfiit meeqqanik tulluarsarneq ajortut. Taanna aaqqinniarlugu. Aa. Nå, taava soorlu massakkut meeqqat atuarfimmi tulluarsartartut. Immaqa aamma imaattoq ila nutaanngoriartuarami ila aamma siunissami aamma nutaanngoriartuartarpoq. Kisianni atuarfiit ilikkagaat ila ilikkagassaqartarput assigiinngitsunik kisianni taakku nutaaliorneqarneq ajorlutik aamma atuakkanik soorlu. Nå, nutaaliornatik. Ja. Soorlu qangarujussuaq atuartitseriaaseq taanna atorneqarluni. Atorneqarluni. Soorlu tamarmi ilinniartitsisut ataaseq atuartullu soorlu amerlasuut atuakkersorlutik immaqa uffa ullutsinni naleqqussarnerullugu allanngortilaarneqarsinnaasut. Nå, soorlu immaqa soorlu pisuttuaatigaluni atuarluni. Taama taava. Ila nuanneq. Nå, kisianni torrassuarpoq ilissi soorlu meeraqatisi imaluunniit atuartorpassuit, meerarpassuit sinnerlugit isumasioriarlusi, filmeeraliorlusi, isumasioqatigiillusi, taava soorlu takutillugu inuuqatigiit. Qanoq ilimagivisiuk taakkua soorlu Nakuusami peqataanersi, filmeeraliasi, arlaat aviisiliasi, raatiuliasi, inuiaqatigiit qanoq tiguneqarnissaat takorloornikuuisi? Immaqa soorlu isiginnaavinnassavaa assersuutigalugu taava oqaaseqaqqinnatit. Taamaattoq. Qanorlu neriuppunga takorloorpara. Takorloorparput immaqa. Nå. Qisuariartoqassaaq tassani ila. Assersuutigalugu immaqa soorlu massakkut immaqa soorlu isiginnaartoqarpugut arlaannik uani. Isiginnaarpoq immaqa soorlu arlaat politikerit. Taava ilissi tusarnaarlusi oqaluttusi. Imaluunniit meeraqatisi. Aamma soorlu isummersorsinnaasut. Taava immaqa taava isumaqatigiillusi. Nå, ilaa taamannak. Taava taamaakkusuppugut taava. Meeqqapisinnaatitaaffii atorluarlugit. Taamannak. Ilaa torrapajuk. Nå. Aamma takusassaq tullia. Aamma filmeeraliarineqarnikuuvoq taanna Pakistanimi ateqarpoq. Eqqumiit ilaa atia. Soormita Pakistan. Takulaartigu. Det er første gang, jeg er her i Grønland, og jeg ved intet om, hvad kulturen er. Har du lyst til at gå ned på værelset og snakke lidt, fordi jeg vil så meget gerne vide om Grønland. Ja. Ja, det kan jeg godt. Tak. Skal vi gøre det? Ja. Er der butikker her i Grønland? Ja, selvfølgelig har vi. Vi har måske, altså, vi har Brugsen og Pisiffik, og det der, det er normalt butikker. Vi har også caféer og Hvor sejt. Jeg troede, der ikke var noget, som vi boede i iglo og alt det der. Ah, for sejt. Når man er færdig i folkeskolen, dem, der er færdige i folkeskolen, går ikke videre til 70,8 procent. Gør de ikke det? Ja. Det er godt nok meget. Ja. Hvorfor gør de ikke det? Det ved jeg ikke. Hvad laver I nede i Nakusa? Nakusa, den nye Nakusa. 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 Ja. Hvordan sådan holder I møde-agtigt? Hvad snakker I om? Vi snakker om det. Det er 70,8 procent, dem der ikke går videre. Spiser I risengrød hver dag? Ah, nej. Hvad så med børnene? Hvad laver de, når i fritiden? Er der noget sport, som de kan dyrke? Og sådan håndbold, fodbold? Sådan, ja, jeg plejer at gå i håndbold. Gør du det? Ja. Sejt. Ja. Er det Hallo. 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 Ja, taanna aatsaat isiginnaaqqammerparput Pakistani. Qanoruna paasisariga? Arlaannik nassuiarsinnaava? Immaqa inuit eqqarsartut soorlu assigiinngissuartut kulturianut kisianni assigiinngajassinnaagaluarlutik. Ila qanoq. Nå. Soorlu Kalaallit Nunaat amerlasuut nalugamik soorlu Kalaallit Nunaaqartoq. Taava Kalaallit Nunaannukaraangama eqqarsartarlutik soorlu illuakkiamik inuusugut qangatut. Taava. Nunanut imaat histertartugut soorlu. Nå, nunanut. Ja. Nå, uani soorlu pineqarluni kulturikkut paaseqatigiinneq ilaanni soorlu aporfiusinnaasartoq. Imaluunniit piorsarsimassutsikkut kulturikkut aamma taaneqarsinnaavoq. Kisianni torrassuaq soorlu filmeeralioqattaarsimassusi assigiinngitsunik takussutissanik. Paasinartunik imaallaat aamma soorlu paasineqarnerusinnaalluni meeraqatissinninngaanniit aamma filmeeraliortoqarsinnaasut nammineq. Ullumikkut meeqqat pisinnaatitaaffiat ulluani meeraqatisi isiginnaartut arlaannik oqaaseqarfigerusuppisi? Imaluunniit ilissitut Nakuusatut peqataarusuttunik, imaluunniit peqataasilerusuttunik arlaannik soorlu kajumissarusuppisi? Neriuppunga ullorsiorluassasut. Taavalu Meeqqat ulluanut pilluarit. Taava Nakuusama aamma peqataalertikkusunnarpoq amerlasuut taava soorlu isummat amerlanerit ima anninneqarniassagamik. Taava aamma meeqqat pisinnaatitaaffiat ullorsiorneq pilluaqquai. Joo. Illimmi, Elias? Ja, ullorsior. Ja, qanoq. Neriuppunga Nakuusama ilaasortaajumasoq tassami uninngaannaratik ilaasortaalermarput tassami. Ila. Torrassuaq pulaarlugu pulaarsinnaasut piffissaqarfigilaarluta. Imaallaat una sofa aamma pulaartoqalaarpoq. Ja. Tassa imaallaammi ullumikkut meeqqat pisinnaatitaaffiat ulluanni Nakuusarmiut peqatigilaarlugit maaniilaarpugut, eqqartuilaarluta aamma Nakuusami peqataanikuunerannut, taava meeqqat pisinnaatitaaffiat eqqartulaarlugit. Annikikkaluarput kisianni aamma annertupput pissarsiaqarnarput. Qujanaq isiginnaarassi, meeqqat, bye. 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 Hallo. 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 Hallo.